cio hna maw? Kan i tong than hna lai. Tutan cu lainawn le ralthah timi kong si lai kan i ruah dingmi cu. Lainawn la, cun ralthah an i khat lo timi kong kha si lai. Exodus a ngan pakul a hme 33 ah lainawng hlah a ti. Hi lainawng hlah timi hi mi va that hlah tinak kha si ko. Sihmanhsehlaw lainawng hlah timi le mi va thah cu ai khat lo. Laiholh in lainawn timi cu a sual lomi, thah awk a tlak lomi, lai khat a simi, khua khat a simi, ziachiat ruang i va thah, huat ruang i va thah kha lainawn ti a si. Khakha Pathian nih a duh lomi si, Laimi zong nih kan duh lo ngaingaimi si. Ahohmanh nih an pom lomi, an duh lomi si. Phung ning loin mi va thah, mi va hrem, mi nunnak va lak khakha lainawn timi cu si. Bawipa nih an kan sen lomi, Pathian nih a duh lomi lainawng hlah an kan timi cu khakha si. Exodus a ngan 22 a hme pahnih pathum ah kan zoh a si ahcun mifir pakhat nih inn a bauh i mifir pakhat nih na inn kha a rak bauh i an luh hnawh cucu zan ah a si mui lakah a si i na tuk i a thih a si ahcun nangmah cu lainawng na si lo ee a ti. Na cungah sualnak um lo. A sullam cu zan ah nangmah zong an that khotu, na nupi zong a that khotu, na fale zong an that dih khotu hna kha zan ah a mui na hmu lo i mui lakah a rak luh tikah khan ruah lo na va tuk i na thahmi kha lainawn a si lo. Khakha Exodus a ngan pakul a hme 33 lai va nawng hlah timi aa khat ti lo. Na sual lo a ti. Cathiang nih na sual lo a ti. Exodus 22 pahnih mu na sual lo a ti. Cucaah cun minung thah paohpaoh kha Pathian nih a duh lomi sisehlaw Pathian hi amah le mah aa kalhmi si hnga. Zeicahtiah a thurhnawmmi minung, chim ngai lomi minung, cawnpiak kho lomi minung, sual i ngaihchihnak a nei kho lomi minung pawl tampi a rak ṭawltu, a rak thattu Pathian a rak si. Pathian nih hin a thurhnawmmi khua, sualnak in a khatmi khua cu a rak thianhlim hna, a rak thah dih cikcek hna. Bianabia ah Genesis a ngan 19 a hme 25 ah khan Sodom khua le Gomorrah khua kha a khua nengpi in Bawipa nih a rak thah dihmi hna a si. Khakha lai nawn si maw? Si lo. Cawnpiak kho lomi, sual aa chir kho lomi pawl, a thurhnawmmi minung pawl, Pathian a ralkahmi, Pathian hmai ah fihnung in a nung pengmi pawl kha Pathian nih a rak ṭawl hna tikah khakha khakha lainawn a si lo. Cucaah cun lainawn timi le mi va thah kha ai khat lo. Lai lainawn timi le ralthah timi hi aa dangmi a si. Mi ṭha le a sual lomi khamh awkah mi thurhnawm thah cu a sual lo kan ti la cu. Miding mi pawl an nun khamh awkah mi ṭha mi pawl zalong tein nung hna seh, hnangam tein nung hna seh ti ti awkah mi ṭhalo miding mi hna rak thattu kha na va thah a si ahcun minung tampi nun na khamh a si. Khakha a ṭhami a dikmi a si. Hi ruang hin teh sila Siangpahrang David nih cun mi tampi a va thah khawh hna tikah a thahmi hna kha mi ṭha an si lo, mi thurhnawm an si. Cu tikah Pathian a thangṭhat. Salm 144 relnak pakhat ah khan Jehovah cu ka lungpi a si a ti. Ka kut kha raltuk a cawnpiak, ka kutdong kha raldoh a thiamter hna a ti. Bawipa nih raldoh a ka cawnpiak, Bawipa nih raltuk a ka cawnpiak a ti. Cu ruangah ral a tei tikah Bawipa kha a thangṭhat. Khakha kha ral a teimi hna, ral a va do khomi kha lainawn a si lo. Bawipa kha a thangṭhat lehlam. Faro le a ralkap pawl an thih dihmi kha lainawn a si lo. Pathian rianṭuan a si lehlam, Pathian sunparnak lehlam a lang. Jehovah nih raltuk a ka cawnpiak tiah David nih a rak ti bantukin khan kannih zong hi Bawipa raltuk rak ka cawnpiak, raldo rak ka cawnpiak law hi vawlei ah hin daihnak remnak a phurtu rak ka siter ve, na mi hman rak ka siter ve ti tu hi atu caan ahcun zumtu hna, mino hna, kannih vialte hna nih hin kan ti awk kha a rak si lehlam. Gomorrah khua mi vialte thah an si dih kha lainawn a si lo. Sodom khua mi vialte hloh an rak si dingmi zong kha lainawn a si lo. Faro le a ralkap pawl hloh dih an rak simi, thah dih an rak simi zong kha lainawn a rak si lo. Ral teitu a rak si i Bawipa sunparnak tu a rak si deuh. Phungthluk bia a ngan 24 a hme 11 ahcun hitihin a ti. Bawipa bia hi ṭha tein zoh tuah u. Thah awk i an kalpi liomi hna cu va chanh hna. Thah awk i an hnuhchih lenmi hna cu va kham hna. Mi nih thah awk i an hnuh liomi hna, an hruai chihmi hna kha va chan hna, va kham hna Pathian bia a si. Curuangah protection minung va kham, minung va dirkamh, minung va kham, minung va chan hi Bawipa nih a kan fialmi si. Kanmah le kanmah zong Exodus angan 22 a hme pahnih pathum kan rel cang bantukin khan self defense timi zan ah a thli tein thang kan tumtu kan thah tikah khan sual a si lo ee ti bantukin kan ral a simi kanmah le mah kan i khamnak kha Bawipa nih a onmi si cathiang ah kan onmi si i hi phungthluk bia ngan 24 a hme 11 zong ah hin mi midang ca zong ah mi ṭha pawl an thi thluahmah democracy kan duh ti a au mi hna pong tiah sakan an van kah thluahmah mi hna an ril thluahmah mi hna minung zariat renglo an thi cang mi hna nihin an tlaih hna i thaizing zingka te ah a ruak rak la an timi te hna atu 24 man si cang kha pakul renglo an si cang Kawlram ah mu kha bantuk pawl a ding lomi a ṭha lomi mi a hremtu hna kut in khan mi ṭha hna va kham hna nan kham hna lai nan chan hna lai nangmah le keimah kan fial Miṭhalo a fial hna lo, lumaih kha miṭhalo pawl, mihrokhrawl pawl, mifir pawl a va fial mi hna si lo, zumtu dawh an fial cu, zumtu dawh a ka fial cu. Khakha Bawipa nih an kan fialmi si. Vawlei tuanbia ah hin uktu misual Adolf Hitler timi a rak um. 1933 in 1945 karlak hrawng ah hin cun minung tampi a rak thattu si. Judah mi a rak huat tuk hna i vawlei cungah hin minung pakhat hmanh tang hna hlah seh. Israel miphun ka hloh dih hna lai a rak ti le Germany a ram a pennak chung ummi vialte a rak thah dih hmasat hna. Hnu ah Germany nih a penmi ram pawl i a ummi Judah khuasa pawl kha he dawi nih a thah peng hna. Kan theih cio mi si. Khakha ai minung tha cu ṭha lai lo tiin le pai in va um law kei cu zumtu ka si le kai tel lai lo ka a bawm ka bawm hna lai lo that zong ka that hna lai lo ti va tel law Bawipa lungtling lai maw? Cathiang nih cun chan hna ti cu. Cathiang chimmi a zulmi mithianghlim pawl thlarau mi pawl nih e kha misual lo pawl a sual lomi minung a thattu hi cu kan kham awk si ti le het chat tiah an doh ve le an tei. Hitler kha an rak tei khawh caah khan miṭha pawl nih an rak tei khawh caah khan nihin ni ah Judah pawl le vawlei ah an him an tang le Israel ram timi zong atu tiang umnak si. Atu ahhin Israel miphun nih cun Holocaust an ti le nihin ni tiangah an ngaihchiatnak an tuah, mah philhlonak hna kha an tuah peng timi kha kan hmuhmi si. Cucaah zumtu u le nau hna, Hitler nih mi a thah cuahmah lio ah khan Hitler va that va thah khawh kha lainawn a si lo. Pathian rianṭuan lehlam a si. Kha lio ah khan zumtu pastor Niebuhr an timi pa lebang nih cun zeitin ti tiah cun i Hitler do awk si timi kha thawngṭha a chim phung a chim cathiang nih khan cathiang a fian ning in a langhter tikah an rak tlaih le an rak thah ve amah kha ai tahchunhnak a rak chimmi cu cu pastor pa nih tahchunhnak a rak chimmi cu zuri pa nih motor a mong le motor chungah khan khualtlawngmi motor khat an um a ti a duh paoh a mong le e kan thi dih cang lai timi an hngal le he an au an ṭap e ti kha motor chung i aa citmi khualtlawng pawl kha an nun khamh awk ah zeidah kan tuah awk a si tiah mi a hal hna. Driver zuri pa duh paoh in a mawngmi pa kha kan ṭhawl lai i kan hloh lai i zu a ri lomi ding tein lam ah motor a mawng khomi pa motor a khal khomi pa kha nih khan motor a mawngh ahcun mi vialte kan him lai e a ti. Kan ram pumpi hi zuri pa nih an kan kalpi lio a si a ti. Cu zuri pa a tim cu Hitler kha a rak ti duhnak a si. E khakha pastor pastor a rak si. Mi a khamtu ding, mi a chantu ding kan si a ti. Cathiang nih mi chan hna u, mi va bawm hna u, thah awk an kalpi mi hna kha chan hna u a ti. Nihin ni ah hin nihin ni ah hin miphun vialte an ketang ah chiah i rial dip tein tuah i kan fim lonak ding ah uk kan nun hloh direct in kan hngawng kan tan lai lo sihmanhsehlaw kan fim lo ding le mi kan i bochan awk ding le le kanmah le kan cate kan cawn kho lo ding le phun phun in ṭih thlorh in ṭih i anmah bochan thlorh i bochan dingah mi an kan uk liomi kha kan nun an kan thattu an kan hrem cuahmahtu an si khakha kan nih kan doh ve awk a si. American ram ral American ram ah han ralpi rak tho le cucu 1861 in 1865 karlak ah rak si. 1861 April ni 12 ah hin American ram Southern America le Northern America tiah an rak i do ciammam i kum li an i do i minung tingruk le thongkul an rak thi. Ralkap lawng in mu. Cu lio ahcun zei ruang dah an i do tiah cun sal zuatnak ruang a si. Sal zuat a ṭha a timi le a ṭha lo timi pawl. Sal zuat hi a ṭha ko timi Southern America pawl, America thlanglei pawl nih cun he ti an ṭang i chaklei sal zuat hi a ṭha lo. Pathian mui in ser ve mi minung minak pawl le sal i kan zuat mi hna hi a ding lomi si, a ṭha lomi si a titu pawl chaklei America pawl kha an rak doh hna. Chaklei America cun hodah tamada si tiah cun Abraham Lincoln timi minthang taktak mi president a rak si lio kha si i mah lio ah khan Abraham Lincoln nih biaroling pakhat a rak chimmi cu kei cu he a ti Pathian kan lei ah a ṭang maw ṭang lo maw timi hi kei ka ca cun biapi ah ka ruat lo a ti. Kanmah tu hi Pathian lei kap ah kan ṭang maw ṭang lo timi hi biapi a biapi bik ka timi si. Zeicahtiah Pathian cu a palh kho lo, a ding zungzal tiah a ti. Cu ruangah nihin ni ah hin nang le kei hi Abraham Lincoln chim bantukin Pathian lei ah kan ṭang maw? A dingmi, thil ding a tuahmi, thil dik a duhmi, ding tein i uk a duhmi, zalonnak a duhmi, dinfelnak a duhmi, nawhthu ei a duh lomi, cuai dik lo a duh lomi Pathian lei ah kan ṭang maw? Mah khakha Pathian lei kap ah kan ṭan a si ahcun thil ṭha a uarmi hna, thil thil thurhnawm a duhmi hna, uknak thianghlim lo a uarmi hna, tlaihchanmi hna, mi namneh mi namneh a hmangmi hna, a tlaihchanmi hna kha kan doh awk si. Pathian lei kap ah kan i kan um awk si, kan ṭan awk a si timi kha nihin ni ah hin tawite chim ka duhmi si i nan zate Bawipa nih thluachuah pe hna seh. Lainawn cu sual a si, ral va thah cu sual a si lo, ralkap tlak cu sual a si lo, thil ṭha lei dir cu sual a si lo timi kha chim duh bikmi cu a si. Bawipa nih na zate thluachuah pe hna seh. Bawi Jesuh.